ថ្មីថ្មីនេះរឿងនិទានមួយឬក៏ទេវកថាមួយដែលមានឈ្មោះថា Black Mai Wukong អ្នកទាំងអស់នេះប្រហែលជាស្គាល់ហើយនេះគឺជារឿងដែលជាទូទៅសឹងតែគ្នាយើងស្គាល់គ្រប់គ្នាបាទដំណើរផ្សងព្រេងរបស់លោកគ្រូថាងជេងអីចឹងទៅបើនិយាយពីរឿងវិញយើងរាប់ផ្លេចហើយអ្នកទាំងអស់នេះមានទាំងភាគមានទាំងរឿងដុំរឿងលំដាប់ Hollywood រឿង Standard រឿងអន់នេះគឺមានអស់ហើយបាទនេះគឺយើងច្បាស់មែនទែនជាពិសេសជនជាតិចិនឬក៏ប្រទេសចិនហ្នឹងគាត់ស្គាល់រឿងហ្នឹងច្បាស់ហើយបាទហើយថ្មីថ្មីនេះបាទបានដាក់ផ្សាយនៅហ្គេមយើងហៅថាវីដេអូហ្គេមដែលមានឈ្មោះថា Black My Wukong ដែលខ្ញុំប្រាប់មកពីលើហ្នឹងហ្នឹងហើយហ្គេមនេះគឺជាហ្គេមមួយដែលគេអាច expect ថាជាហ្គេមប្រភេទ AAA ឬក៏យើងលំដាប់គេហៅថាលំដាប់ A លំដាប់ខ្ពស់តែម្ដងហ្នឹងហើយដែលវាយលុកចូលទៅទីផ្សារពិភពលោកឬអឺរ៉ុបទាំងមូលតែម្ដងនឹងតែរឿងនេះគឺអាចនិយាយថាចាប់ផ្ដើមដាក់បច្ចាំងឬដាក់ប្រាប់ trailer ចឹងដបងនៅក្នុងឆ្នាំ2020បាទហើយរឿងនេះក៏មានការប្រម៉ូតខ្លាំងផងដែរយើងឃើញថាកកកេងមែនទែនតាំងពីមុនចេញរហូតមកដល់ចេញហ្នឹងបាទហើយក៏ទទួលបានគេហៅថាអ្នករិះគន់ហ្នឹងក៏មិនចេះខ្វះហើយអ្នកដែលសរសើរហ្នឹងក៏មិនចេះខ្វះបាទយកបតិយោបល់ផ្សេងផ្សេងយ៉ាងទៅនឹងអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំមកថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំសំយកចំណុចខ្លះសំខាន់សំខាន់នឹងឲ្យមុននឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាលេងនៅហ្គេមនេះអញ្ចឹងបច្ចាក់ខ្ញុំមិនមែន spoil ទេបាទគ្រាន់តែថាប្រាប់ពីចំណុចខ្លះយើងអាចនិយាយថា review អញ្ចឹងក៏បានដែរពីព្រោះមុននឹងយើងទិញហ្គេមឬលេងហ្គេមណាមួយធម្មតាយើងត្រូវតែមើលការ review យើងត្រូវតែមើលថាហ្គេមហ្នឹងខ្វះខាតអីខ្លះអញ្ចឹងវាមានព័ត៌មានមួយចំនួនដែលយើងត្រូវសិក្សាអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំមាន5ចំណុចលើកយកមកឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងថាតើហ្គេមហ្នឹងយើងត្រូវចិត្តរបស់យើងយើងគួរតែលេងឬក៏យ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងទី1គឺយើងហៅថា performance issue ហ្នឹងបាទគឺបញ្ហាតាក់ទងមួយ performance តិចបាទចឹងហ្គេមនេះគឺបើជាទូទៅ player feedback មកវិញហ្នឹងគឺត្រូវការគេហៅថាផាច់បន្ថែមទៀតព្រោះនៅមានបញ្ហា visual បញ្ហាអីមួយចំនួននៅក្នុងហ្នឹងបាទ graphic ហើយពេលលេងមានការរអាក់រអួលបន្តិចបន្តួចហ្នឹងហើយបើយើងនិយាយទៅថាវានៅមានបញ្ហាខ្លះដែរប៉ុន្តែមិនដល់ថ្នាក់ថាយើងលេងអត់បានទេណាបាទហើយចំពោះ gamer advent ឬក៏អ្នកដែលគាត់ជំនាញលើហ្គេមហ្នឹងពេលខ្លះទើបគាត់ចាប់អារម្មណ៍ដែរបាទវាមិនរំខានយើងខ្លាំងទេពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការលេងពីព្រោះជាទូទៅហ្គេមនៅពេលដែល day 1ថ្ងៃចេញដំបូងចេះបាទឬក៏មួយអាទិត្យ3ថ្ងៃដំបូងអីហ្នឹងគឺតែងតែមានបញ្ហាកម្រថាហ្គេមដែលចេញថ្ងៃដំបូងហ្នឹងអត់មានបញ្ហាណាហ្នឹងហើយ10រឿងគឺមានបញ្ហា7 8រឿងបាត់ហើយអញ្ចឹងវាជាមិនជាចម្លែកទេដែលរឿងអ៊ូខុងមួយនេះជួបបញ្ហាអញ្ចឹងបាទហើយចំណុចទី2ហ្គេមនេះមិនមែនជាហ្គេម open world ទេបាទអ្នកគាត់លេង open world ដូចជា soul game Elden Ring អីអស់នេះហ្នឹងហើយគាត់កុំអីស្ប៉ិចឬក៏សង្ឃឹមថាហ្គេមអ៊ូខុងនេះជាហ្គេម open world គឺអត់ទេបាទបានន័យថាហ្គេមនេះគឺលក្ខណៈគេហៅថាកន្លែងបិទមក location ទេបាទអត់មានបើកចំហយើងឧទាហរណ៍ដូច GTA ឬអីហ្នឹងទៅអាហ្នឹងឯងតែគេហៅថាជាប្រភេទ open world ហើយបើយើងនិយាយប្រៀបធៀបពីកាប់ដាវដែលកំពុងចេញថ្មីថ្មីហើយហ្នឹងហើយជាប្រភេទយើងមើលទៅសឹងតែប្រហែលគ្នាហ្នឹងគឺបាទដូចខ្ញុំនិយាយពីលើអញ្ចឹងគឺមានចំណងជាថា Elden Ring បាទហើយមកដល់ចំណុចទី3នេះវាអាចនិយាយថាយើង spoil ដែរប៉ុន្តែជាទូទៅឥឡូវគេមិនហៅថា spoil ទេពីព្រោះក្រុមហ៊ុនធំៗដូចជា IGN Game Sport ឬក៏ក្រុមហ៊ុនហ្គេមល្បីៗជាច្រើនហ្នឹងនៅពាក់ព័ន្ធព័ត៌មានហ្នឹងក៏គេដាក់បង្ហាញមកថាហ្គេមហ្នឹងលេងមានចំនួនប្រហែលម៉ោងឬក៏ពេលដែលរករកការសង្កាត់ក្នុងហ្នឹងចំណាយពេលប៉ុន្មានអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងចំណុចទី3នេះពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការលេងហ្នឹងគឺបច្ចុប្បន្នអ្នកទាំងអស់នេះថាมันជាវែងប្រហែលទេរឿងនេះវាសំរុំมันវែងពេកហើយក៏มันខ្លីពេកដែរបើយើងនិយាយពី main story ឬសាច់រឿងវាចន្លោះពី15ម៉ោងទៅ20ម៉ោងតែប៉ុណ្ណឹងបាទហើយបើយើងលេងយក 100% បាទនៅយើងដោះការសម្ងាត់ឬរុករអស់ហ្មងនៅក្នុង game ហ្នឹងគឺវាចំណាយប្រហែលជាចន្លោះ30ទៅ40ម៉ោងតែប៉ុណ្្នឹងឯងអញ្ចឹងបើអ្នកដែលគាត់សង្ឃឹមថា game នេះជា game ប្រភេទលេងទៅវែងឬមិនរហូតដល់50 60ម៉ោង100ម៉ោងដូច game ដតៃទៀតហ្នឹងឯងអ្នកទាំងអស់គ្នាគួរតែដឹងចំណុចនេះ
bà cứ mình về ngập biệt dần tí bà hả ní coi dư mình toàn ai tì đăng thà nơi ngày khỏi với ai update nơi DLC rửa expansion bà thay mà tiết đồng bây giờ là ứng mong to thiết rửa dòng mấy nhà nâng dư toàn đăng tí. Bà, hãy tì buôn tệ tôn cho mùi nâng khát xin và khát xin được gọi dương hào cinema bò game mùi mùi nâng. Bà, cứ chê chùm nói đài là dương ai dạy tha game này cứ miên lạc nạc cái hào drama được gọi khát xin nâng viên lạc nạc về anh bê chá. Bà, nhưng có miên lạc là thế còn riêng concern thả về anh bê riêng offline page nâng này nè là tất cả con hiện châu chất chân tư thảo về chân là ô mưu vì vô nạc lãnh dạy thắng lên mưu xung lục hôn này tới lệch mai này tới mẹ rõm thật được dùm mưu con vinh vim hình dự video game dẫn anh để xa khát xin mùi mùi về anh bị chân mình dây tới xam từ xa sập mong ní dừng rồi mà rồi phía rối và đọc pram thơ mà phây mong dừng lên chìm mến sorry chân là không đập pram màu nếu bây giờ được khát xin được nó cái vậy đó cái thằng CEO và hai chiếc châu bay màu ngay bạn ấy và chân và sạch mình tên cứ tích tuổi mà tích tuổi mình tên đọc màu chiến nhưng ai vậy để chóp và chân sẽ mẹp nét đại con expect tê lư đi thà game khát xin nâng clay ấy rồi gọi dạng mấy nhân cứ ọt để bà về ấy hay sẽ mẹp nét gọt châu dân đi dùng dây bị lơ nhé nè để gọt châu dân mơ khát xin game bên bên anh nâng thử chất gọt bình bà tôi giang được dây dương vậy thằng God over chẳng hay bờ dương từ complain mới pẹp con mới mong lên rồi ấy chẳng vì ớt bánh hát rồi mẹp là gọt châu chất action này chẳng nè bà action adventure action RPG chẳng tới bà cứ miền là bạn xam xa xa mong bất nâng bà stong đà về tụ tử bà hai giờ mẹp tì pram cứ dì chân nói xong khăn chừng kê đài tiền nhóm hồi nâng nẹt lên tu từ nơi bị phục lộn thả dọc mà em thả nạ kê thế cứ dương mưa mà plet cứ dương phòn cho lòng đời xa thả game đi dương anh spay thả chìa cái hào soul game và soul game nẹ để cột lọp lên còn vô lại nâng ngày phần thả game đi mình bên cho soul game đi soul game nó cứ dư bộ phê game mà dáng dương ưu tựa hoa Elden Ring Dark Soul lên dân tư và nó detail nhóm ớt ai bị vô là không bị đau đi bàn thế còn nó đăng thả bộ phê soul game nó cứ bộ bạ lên hào bên lạc khăn mà dần luôn này từ đạo dương chẳng hạn thái chạy ra đây nè không xung không khỏi nè vô không nè và lẹt mai vô không nè cứ ọt chân nè vì chân châu ta nông đá bằng thầy bật thu bật hỏi chiến à dương liên bản vì riêng của bạn tích đá bằng thầy mình đò sâu ghẹm nè và hai nè phê là dương tranh mê tranh ấy dân dịch tu tới đưa chì mình thua ở bạch thì hai thằng này là bỏ mà chỉ luôn bị luôn dương những cái đôi gì experience đôi gì để xây để dương si từ định đào để những cái nào là ngày mà được con sâu game phía trên này đó thì bây giờ vay bị sai bán thôi mà đa dương để vô là bỏ anh nó biết ta mới mua mua là pra sâu là pra pra o bây dương tới thật tạm bởi phía game bây giờ dương sâu vô năng máu dương vô tới từ lần gì experience chân từ bà phần tay là con số game ở đấy là bởi dân dương slap hỏi cứ reset chào lệnh tại tù bà này nên người tay là game đi cho ở đây để giữ thủ thôi bà chân chia sổ máu bà nẹ đây quát mơ khơi game này thay chị soul game hay quát expect thay chị bà phê soul nổ mạnh đấy bà hay cầm rật này ca liên có mình level rồi có cái hai thà khăn rồi xả hai cái đó sâu game đấy nhưng nè để quạt chọn challenge còn lên game đi riêng khó chân tích nâng này mình bèn thì sâu này hai bên nè để quạt shop sâu game phơm sâu game nâng game đi trừ và về riêng đưa action thôi mà nè tích hồi về nơi cầm sâu những dân ai liên bản nâng ok là ngon này xem video bao nhiêu ngày này cứ miền tập bắn nâng nhầm lược do đẹp cho nói rằng hàng hàng chẳng đẹp đâu nên đẹp chọn lên rư giang na nâng đẹp đâu nên ai cha na mờ bàn thà nâng ngày giang hơi nó có nhầm miền gái khá là bị đẹp tên đẹp đâu nên đẹp đâu nên bà chất nóng cả tình lên rư gò bà chất lên nhưng chẳng tới hay chơi bài cho bắn thì tôi tới game mình toàn miền crack thế mà phía trang cứ dừng tinh tại mà đó nâng ngày hay nhầm khơi nghệ mờ mai còn lên trang này nè khi ở con chén này tao nè dừng chụp nên là video cởi gói mùi dần thành thay mày bắt đầu thiệt ở con xem rạp cả còn trâu.